ze habari za pvondze, yaani ushirikiano wahe Komori na Tanzania, wandru pia wahudhuria, harumwa refreshment, ikao, yaani, ze anzima zinu zandzwa randzi hale, kuna mapumziko nje, tunakaribisha watu watembelee stand, waulize maswali, waelewe taasisi zilizofika Komori, taasisi za Tanzania. Wendjiyao harumwa mfumo wahe ze hazi zahe daula ya Tanzania, asante sana, daula ya Komori. Ushirikiano ikao harumwa upvirana, harumwa ze biashara, harumwa upvirana, harumwa ye sécurité, harumwa ze ndzia zahe hifadhi, harumwa upvirana, harumwa mishirikiano mindji ya uwananya na uwandzani, randzi ze lapitali, ombadilishano fikira harumwa ze université, e Komori itia mkataba ne Tanzania. Pvahe ntsi ya Tanzania, e balozi wahatru, yaani nde ambassadeur wa Tanzania Komori, hapara wanya walo harumwa entsi ya Komori, yaani wa Tanzania, yadja waonese engayo yapvwa harumwa entsi ya Komori. Ngayo ikao uwaniko ahadi ukaya kwana uhundra taabu harumwa ze biashara zahao, kwana uhundra taabu ho mwenshi wahao ha Tanzania, wawasuiyo watsivundze mikataba yaho umwedja no wema no upvwadzima wahe Tanzania ne Komori. Ngwawalezao ha adabu waenshi harumwa ntsi ya Komori ha adabu na mastehi, ili watsivundze o uwananya wa randzi zamani waheze ntsi zinu, randzi ye Zanzibar ne e Tanzania yafanya munganyo wa ntsi ndzima na mshirikiano baina yahe Komori. Rikandza ridjuwe mbapvi ha ukaya, kayidjaparo urende harumwa entsi hatru. Ze habari ndri ho usiku wa leo, rikandza ridjuwe mbapvi, furaha hindri muyona ho usiku wa leo, hweze ndrongoo zinu hufanyishiha. Furaha nkuu ha ukaya entsi yahatru pvayo ngedjo ubuhe matso, ha uka wa Tanzania walo Komori ngwao washashi uliho ndo wa Komori walo Tanzania. Ha uka wa Tanzania walo Komori ngwahisabihao, sha izo ndrabo wa Komori walo Tanzania kwatsu hisabiha. Baro wana wazalwao harumwa, o wana wazade wamira harumwa entsi ya Komori, o windji wahao ngwazaliyao Tanzania. Yapvo ngedjo uka mbuho matso wahe wizara hatru yaheze habari zo pvondze, ngedjo uka mbuho matso wahe le daho lahatru, le ambassade ya Komori ilo Tanzania, ngwadjo buwe matso pvao, waone heli ye Tanzania yendao mbiyo na ufanya wana wahao walo harumwa ze ntsi watsihundriyane na taabu, watsihundriyane na mashaka. Unu msomo mhuu wakaudja usomwa entsi yahatru. Unu msomo mhuu wakaudja usomwa ye madhwamana walo hamwa eze ambassade zahatru zilo pvondze. E secrétaire général wahe wizara yaheze habari zo pvondze wa Tanzania haonesa harumwa e discours yahe ukaya wa Tanzania walo Komori, ilo jukumu lahe balozi, lahe ambassadeur wahao ulo Komori. O wana wa Tanzania walo Komori, yaka umithili ye wizara, haonesa ukaya le jukumu laho wana wao rambira ndjema ngilo hodju wahe ambassade wahao ulo harumwa yentsi ya Komori. Na pvatsu ngarihashirishao ye balozi wahatru ulo harumwa entsi ya Tanzania, na ne wizara yaheze habari zo pvondze, yelewe uka le jukumu laho wana walo pvondze, wo ndo walimithilio, ha wakingiya ze taabu ne mashaka. Ha mwiso rono wakazi wendji wala rangu Tanzania, ngandza ridjuwe, wala ngwaenshio harumwa entsi, hau wadja spécial ha événement inu. Harumwa, ila wadja harumwa événement inu, ha uka zila tahasisi zindji randzi banki, randzi shirika la uhuza nyumba harumwa entsi ya Tanzania, randzi maluka mahuu, mikataba ya malalao na zana za lapitali, assurance, ye wizara ya impôt ya Tanzania ngiyo pvanu, wontsi wakahudja ili wadje waunge mhono ye balozi ne mikataba waitanziani. Marahaba mendji. Marahaba mendji.